tubuh dalam muna lima pemanggilan muna memuka setengah-tengah dilatai anggap matutu pinukan yang udah muna di batas sadarihan masuk-masuk ke hatta dilihat pertiran nyari dilihat hanya pasuk di hama jadi aja nabi satu tama udah kesalas ngeroha kamu nama ulah muna di batas tiga atau ada orang salah buka cuma lo mahita mereka Debata abay dengan ni lang mangula lang. Bain iba na naposan mo sa pasere ko kami. Di pamas-masuk ni anak borni masuliam. To ho mo to kaniha. Niya mo to na bito kan. Ni maro na takat dia. Ko na orsi to at. Sama tu siya bito kan saluna. Akka pakatayon. Nang ar dilaw na bataon na. Sama tu re di wa salas rawa. Kaya biti-biti di ko na wadi. To Oma di jauh nang leon, ada tiur, satu tiur nang ular sadarion, dua sadan langsung sekoi, kasih marokan. Saya dituli ma salun nakaraja, tiroi, dua sabis, dua san habis tanah sih Tuhan. Di lapan tadi sudah kahataru di nadengan, kata pas-pas, jaga betanya nabi terbomna wadiai, atau cina muka. Satu dua ujungi udah pada di bawah sadarion. Saya matu amda bade mari teramu tanjus kita nabi. Amin. Di siala asido kolom ni rohana do totong bohi tamat pungu di gagas sadarion. Terlubumi ma dia mangkat tidak. Dong songoni ma di parhado. Dong songoni ma di ruas ni huria HKBP Bolok 2. Amang daruli hami di pasu di partikianon. Ima di siala di nama jalo pasu-pasu pardonga saripion yanak dohon parumen nami siya bagas ni jono ni Tuhani marhite na posona di siala ni silas ni rohan nami ma raja nami pangulan ni huria neng roma hami marsobat wado pangmu songon patadahon silas ni rohan nami tuhamu sa luhud na pangulan ni huria nami asa mangaradi mahamur raja nami pangulan ni huria. Manopot hamu songon patadaho silas ni rohanami asa songon hata ni situ tua matong dohon nami asa si titik masih gopa
golang-golang pangarahuna. Otik sesadia nakar patu panami rajanan penggulan huria Tuhan debatama namanggungi pasu-pasuna. Wah, di tangan mereka tua. Bago antara harta na ng nagata biro niya. Oras naman na kami na magsaro, magmibagkata na din ang mga niya. Matutu. Jadi apa? Seorang na semua ini antar surat. Kalau gara-gara mah pajak kita nasak kios. Saud saya itu pesawat libatan na seluruh na sakak na nama masuk-masuk aturan Yesus. Sampai saat alam ang sikapos yang hari perhelado. Roh teman-teman itu guna dalam mana asa bertemu masih itu asa adatnya. Martabata nauli, martabata nong nadinggan. Nong taba bilang-bilang dihita. Para dia puta to gani gola song inang ang Indonesia negar. Tarlo bumi ada dua samudar purba. Ima di siala dinang majalo pasu-pasu pardonga saripeon anak dohor parumeta. Anggiat maniang dibayan keluarga di Nasida. Ia molo di jolo nagai besi aduon. Molo di pudi nagai besi paimawon. Molo di tonga-tonga nagai besi arungguan. Di siala ni amang namalo nami. Neng mulon nami maulon nami yo partikianon asal ulod damang majo tu amata na martua de bata alulod damang ma mau date mana malon nami lagi ulod damang pe sonari pe alulod damang majo tu situan na torok suang songoni inat tasori pada naliat nalolo au dia di bagas partikianon hamisan bona suhut adong na orang lebih hami di damang ulau na hada habata konta jubolo hami marsat dabi alolo damang ma mau lihat mana malu nami sonari pe amang namalo nami alolo damang ma tu saluhuna panggung bumi hutaon alolo damang ma mau lihat mana malu nami asa siajur mula-mula siajur mula topa mula di jolma tubuh mula di jolma mata-mata bardolo kusumuhit hormodo yang go pilihanna asa marmula do nauli marmula do nadinggan baik dawang ma godang mula-mula usong bahami amata nomor 2 di bata adong hati ni dapat umandok huta dalam pusubuhit panatapan na tutau-tuba baik damang ma godang soba asal usong bahami amata nomor 2 di bata parannya puta to maninggolan asa tong masih sada lihat kita ni amang goruda jadi amang namalo nami gabi dibuat tano liat binaen pinggan pasu takas mangami pomparan ni daw pu law mga liat asa bay damang ma godang liat
tata maulot Imadina Lomar Meme itu anak Daud Parume. Jadi abang baru na burju. Ya, tidak ada nih. Adong penanu partikian di pasar dilihat kami tua musa na abang baru name teh. Jadi itu orang namin ya di bagas partikian non. Kami maju orang belum perjulo teh. Kokor na perjulo Parume baru biasa abang dah. Oke. Jadi sama ni madi yang mau permusik nami. Di dalam Parume nami itu anak dalam Parume nami. Badamang ma mulu-mulu dan kodang mula-mula datang baik kamu anak odong mula di rumah tangga ni sida baik kodang mula-mula dia abang doa dia akang abang mau tuh pes sama nenek ini natar patu panami ima di kita nama hamarangi peparan dokter asa sama nata ni si tutu ma do onon si titik masih hopak golang hotang pangarabutna otik susadi natar patu panami Tuhan di Batam ada nganggo pasuna Omma lihat tadi las omma dalapta pasahat sila sirohata tula-ulata. Jadi parmusin namin. Alam ng misoldo kami. Sugena
pamuron ni raja ni hula-hula nami nadong di Tanjung Ledomon ning gulat Sidegar Gurubere dohot purba siguro suang sungamima nang naro sa luar ni hutan nami on sa Sungaluba sudi nga disobbehami na ning burhat mahami naing pasahator siluan di tangan nami na boy terbaik kami lamang rubing raja ni hula-hula nami on bayan majo musik na partusi na laho
kami siluan di tangan nami. Dalam nami nalahu mengurupi berdoai tangan muna. Anggiat ma sa di pas-pasu Tuhan. Sudi kami karena bumi ma pinopar dia puta tukaning bola sirigar kurudere. Narong kita tulerong suang sumani naro. Kami akan pemurung muna. Asang giat boy kudenggan siano tuat karari ng rojak kaulota mangadobi kamuya dari ulo nami. Soman hatanya dua ma doang nami raja nami. Asa bitin na nito paruin na hudong do peles di rumah. Beloso sa dia nakar pasatani nangao silo nai madoy tangan muna. Tuat tadi batama namang gohi pasu-pasu na. Jadi sama lima dihita terlumuri ma dihamu akaburu. Bolo be tung suarong waktu hita marjoki atas mamereng waktu hita. Nah aku ya deh siapa hita. Kang pula dia sudah konon ditanya yang namin yang saya tetap mahamu dirama Tuhan di bata asal sawan hatani nama Tuhan nama dok pinyatik ke mahujur tu topeni tapian tu dia yang mengalahkan saluhut na raja yang membunuh nami tu si mahamu dapat persaulian jadi hamu ma nama jelas dengan seperti genon asabi duet ma muel tio binait panuhatan baik jama masih dia tio las padung matu hasahana. Sebenarnya dia mu saluna orang ni hula-hula kami. Hula asa hugorahan mahamu saluna raja nami. Lapar jolo mai hula-hula libong asam mengarade mahamu raja nami. Suang sokonima di tulang taba. Jadi itu hita Asa mangarade mamur raja kami. alat yang Sokonima di tulang rorobot. hula-hula limpong Sipolo. Asa mangarade mamur raja kami. nami Di borangari nami raja di taba. Asa mangarade mamur raja kami. Hula-hula na poso si hotang. Asa tong memangarade mamur raja kami. Di salunda horong di hula-hula nami hula-hula na marhamaranggi. Habian Haro bunte suang songoni si mamora asatong mamangarade amur raja kami partiknya nolu pasat kami matu kami cukup punya alaman nih aku dalam namio siap kami saluhut na hula-hula na asa pendawang majo kodang mula-mulai asa marmula do nauli marmula do laos tapas ahong nami ma
Arbeti. Ya, Saya pikir matang di mana jaga dulu mana. Di Raja Nyamang Baru namin. Ikaw tujuh muna bisa doroho kami tulang muna. Ima hobar ng majalo pasok-pasok para sa saripyo. Pao po namin ang pao po. Itinyo, kung kasaway na buwitan po kami, boras si Berito di nasa sadiyay. Asa dohor masong hata na may tuwa na madokon. Asa puso di jabi-jabi matugulong di sebar lasuna. Kung sa wani boras pir na buwitan pa sa tami tuwa muna muna sur Raja Nyamang Baru namin. Sa Tuhan ka man na pasikop. Biar dinauli di bulan dari galon. Rodo hamu bulan-bulan namin terlebih bulan tulang nabi Raja Lipo. Ima di siala ginang majalok pasok-pasok pertengahan Sareteon bere muna dilak kamu Raja Nami dibuan hamudo somon boras pir tuhami pamurung muna asa somon hata di situ ma dohonon nami Raja Nami
Pirma pokir bahul-bahul mapasalongan. Pirma saluhun atau denami raja di penguruan muna lucu-lucu manang kapangomongan. Songoni masaknya asal lentuk pasu-pasu tu kami pemurung raja nami. Tamamanyan kami neng romar soba tu adu pemu. Molo tumpe hola tangan marsoba kami ro tu adu pemu raja nami. Asa somanatan di situ ada malam dok. Dan sudah puluh inna yakno sesakot jadi palia dan sudah ada uhum nang presiden di tangan nasusah dia dijalani raja nabi asa mengarah di namuna dairi napuran sianang pola baik damang ma arang-arang dairi Arang-arang dairi ya. dapat tomar raja nabi raja nami bola nitik baho kasombokan liang-liang oras ma dihamu raja nula-ula nami nama jalo berlibat gede ma dihami nama ngalian songoni ma raja nami saat nihata pemurung muda Horas mahami sa luhok na hula-hula muna manjalo. Magdipat ganda ma dihamu panggilingon namin na mga liyan. bon rasu to Wala naman. Kaya mga gondang sitor-torong namin na hukar hutin.
Jabatan Tuhan tama namanggogi padu-paduna. Maju tuh. Alaya ro Panginoon niya ka pardana. Uli aja namin. Asal kamu jadi ketepin aja. Gabi aja namin. Panginoon mo makodang mo. namin. Juang sumuni madi pariban nami. Mula te gudang abang. Sayang dia mahubili na ron di bagas mga totong di bagasan hahipason mga mo sa loob na keluarga na bang na. Jadi sumuni maraja nami di silas mero kamu di papagyon namin na makandigan. Raja namin sudah na ni leho mo na itong hami sa loob na pumura mo tantar balos sami raja namin. Jadi matanya yang mahami tutuhan asa tetong mahamu totong di bagan hahi pason so mani masaknya ata siap kami pamurong mula di mana jalan Ito ni doang ko panalaman. Bandamang masih tiyo-tiyo las paduma Tuhan sahabat.
sinaga. Alang kasi kumbesyan hami sa luhut na panguro muna. So gusto ko ni hami na marula-ula bro. Partikyan ako pasak kami matuwa mo sa luhut na. Raja namin. Nahuli na ka namin. Ang narawhami di son. Rap dohot dong at tubo nami na diluaton dohot buru bere. Gabi rin ka namin. Naos udurdo rap dohot tami nang hula-hula nami silay Gabi rin ka namin. bungi bona tulang si Hopi Nahuli na ka namin. dohot akahula-hula nami si Hopi rap dohot ang karaja paradatan siyan litong ni Huta Gabi rin ka namin. lasrohan nami halanakin nunga madjalo paso-paso bagaso hima buru nami nagabi parumay muna Nahuli. dohot anak muna gabi hila nami ang giyang magabi rumah tangga nadinggan si Tiruon na marlas ni Rohan na sida tuwang katikinan ng roh Gabi asa rin di ka namin. pasu-pasu Tuhan ta si tubuan anak tubuan puro na sida tuwang katikinan ng roh gabi jolman na marsangap na sida na martua lima asa totong tanya konon nami marhiti harapar kue pir Nahuli na ka namin. nahubuak kami di son alani baradi mahamu magjalo harong
Tuhan tama nama masu-masu. Asa dikapay ni bata di hamu kapasu-pasuna makorhon at kanauli makorhon at kalas ni rohan to ka ari na mangihod. Dikapay ni bata di hamu nangaka amajuon ni anakon. Dikapay ni bata di hamu nangaka panamotan. Nohot suli narikot di hamu wanon. Say di pasu-pasu Tuhan tama alani soon na minong ni natua-tua na mato si Tip-Tip Marsihopa golang-golang pangarahot na molo dun sa ngonipe tipis na parbuibir na hubot kami di pasu-pasu debatama godang pinasuna Asal orang masyarakat kedua asa pikir mapoki balu-balu persoalan ini mata di mana jauh-jauh aka banguan. Gak ada